teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw leh na veuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ 28 te leh 31. G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ. Ngaˇ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ-oˆ. Nawˬ huiˉ maˬ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ shiˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ leh iˉ shiˍ cehˬ laiˉ ceuˬ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hpaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve zuhˇ mvuh teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ teh taˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hk'a te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, hkawꞈ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu tawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn lonˉ chi hk'e teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha lehˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nyi sha jaˇ leh, nyi ma sha jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ aꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpanˍ ceˬ taˍ ve G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ moˍ htawˇ laiˉ moˍ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Greenpeace awˬ moˍ lehˬ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Manˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, မြ ဆင်းရောင် ငြိမ်းချမ်းရေးအဖွဲ့, မြ ဆင်းရောင် ငြိမ်းချမ်းရေးအဖွဲ့, Laˇ huˍ hkawˇ k'o, Gawˬ daꞈ ve suhˉ hpaꞈ naw awˬ moˍ. Chi hk'e tcuhˉ kuiˬ g'a ve naˉ le. Gawˬ daꞈ ve suhˉ hpaꞈ naw awˬ moˍ. Awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ lehˬ, hpu peuˬ maˇ jaˇ leh, uiˍ jaˇ ve kanˉ, haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ k'ehˉ jaˇ leh, G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ taˍ ve G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ htaꞈ htawˇ le, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te cawˇ hehˉ laˇ le. Chi hk'e na nyi gaˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ mvuhˇ jaˇ ve suhˆ cehˬ hk'oˆ lo yehˬ te chehˇ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve, fanˬ ve pa taw naˉ le. Laˇ cheꞈ la ve htaꞈ hkiˉ ve haw teˇ hpaˍ le, vuiˬ teˇ hpaˍ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ kawˆ ve fanˬ ve pa taw, suhˆ cehˬ mvuhˇ jaˇ kuiˬ hk'oˆ lo yehˬ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, suhˆ tsuhꞈ k'aꞈ naˉ jaˇ le. Suhˆ tsuhꞈ k'aꞈ naˉ jaˇ, suhˆ cehˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ daꞈ jaˇ ve peh jaˇ. Iˉ shiˍ hawˆ shiˍ laiˉ ceuˬ cawˬ peh jaˇ ve awˬ co-e naˉ le. To nuˇ to shaˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ le, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ. Hk'e te leh Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ ti mi kaꞈ maˇ te caˇ-o ve naˉ, heh kaꞈ maˇ te, hko kaꞈ maˇ te. Yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ taˍ ve chi awˬ ca yuˬ caˇ leh maˇ peuˬ, pehˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve le. Puiˍ ce mvuhˇ miˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw le. Taˇ vaˇ kaꞈ, paˍ viˉ bawˆ k'o puiˍ puiˍ k'oˆ leh ce leh, awˬ nu ve shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ ca ve naˉ le. Chaw i jaˇ, suhˆ tcuh hteuꞈ naˉ jaˇ, to nuˇ to shaˆ laiˉ ceuˬ peh jaˇ ve pa taw, puiˍ puiˍ k'oˆ leh ce ve ceh tiˉ g'a kaˇ loˉ aˉ ve, oˇ hk'e te leh puiˍ ce mvuhˇ miˬ. Hk'e k'o, suhˆ cehˬ hk'oˆ chehˇ leh a shaꞈ hu ve, hk'e te pa taw, Laˇ huˍ mawꞈ Laˇ huˍ faˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ kaꞈ choˬ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ naˉ le, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ lawn. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ le. Suhˆ cehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ le. Hteˇ ve suhˆ cehˬ, suhˆ g'euꞈ g'a ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Suhˆ tcuh hk'aw lo ca nyi k'o le, piˉ k'awehꞈ heh vaꞈ, yehˬ miˉ tawˍ, heh nuˇ faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ i k'ai mehˬ k'ai jaˇ peuˬ. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ maˇ pehˬ-oˬ le. Suhˆ tcuh teˇ hpaˍ kaꞈ mehˬ k'ai chehˇ peuˬ. Hk'e te leh iˉ kaˆ kaꞈ fiˍ jaˇ peuˬ mehˬ le. Oˇ htaˇ hk'e le, faˆ ngaˇ kuˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ maˇ g'a kaˇ-oˬ le. Uˉ puˍ ngaˆ kuˬ hkawˇ, guˇ nawehˉ kuˬ hkawˇ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a kaˇ-oˬ. Aˉ paw tiˉ k'aˍ laˬ kuˬ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ-oˬ ve mawˬ jaˇ-oˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Suhˆ tcuh hawˆ tcuh, aˬ miˍ toꞈ, faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ a hk'e le maˇ g'a chehˇ, gawˬ leh maˇ g'a chehˇ le. G'aꞈ bawˆ ve g'aꞈ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Suhˆ tcuh hawˆ tcuh luˬ k'ai peuˬ le. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˬ k'ai chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hpu mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ ceˇ k'oˆ ma a viˉ nyi teˇ hpaˍ le. Oˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ pehˇ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ hk'e k'o, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ ca nyi k'o, oˇ, ngaˇ kaꞈ pehˇ le. Ngaˇ kaꞈ pehˇ jaˇ le. G'uiˬ hpeuˇ hk'e ve naˉ leh iˉ kaˆ hk'aw hk'a cehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ taˍ ve le. Lawˇ k'a tawˍ caˇ paˍ maˇ cawˬ le. Laˇ huˍ yaˇ chi oˇ hk'e ma Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ te leh refugee k'oˆ leh, le, ဒုက္ခသည် k'oˆ leh awˬ meh pfuhˇ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ lo gaˬ leh, lawˬ k'aˉ tiꞈ jaˇ dawˇ leh ca nyi Laˇ huˍ yaˇ ngaˇ lawˬ k'a tawˍ caˇ chehˇ laˇ leh, Kaˇ laˇ hpu cawˬ ngaˇ yuˬ g'a yuˬ, mvuhˇ hk'oˆ k'o, ngaˇ shaw mehˉ tuˬ hk'aw keu a ve hk'a peu-eˬ-oˬ, lawˬ k'aˉ hk'aw cawˬ tiꞈ keu piˇ ve ceˇ le. Oˇ shaˍ bawˆ ve kaꞈ le, awˬ paˍ le, hk'aˬ nyiˇ hkeh hk'aˬ nyiˇ hkeh ceh g'a bawˆ caˇ ve awˬ ma k'u maˇ g'a bawˆ leh le. Oˇ hk'e, hk'e k'o Australia mvuhˇ miˬ le. Australia mvuhˇ miˬ ngaˬ nyi ma teˇ g'aˇ chehˇ a ve yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Heh puiˉ hk'e ve shaˍ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw taˇ lonˉ hpaˍ to k'o, ka htiˍ heuˆ ve ceˇ. Ka htiˍ heuˆ leh oˇ hk'e jo baˬ ve htawˇ nehˆ htawˇ nehˆ te tuˬ a ve, teˇ g'aˇ a yehˇ maˇ taˍ ceˇ. Ca dawˆ pehˍ leh yuˬ caˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo kaꞈ a pehˍ laiˉ ceuˬ, ngaˆ laiˉ ceuˬ pehˬ jaˇ ceˇ. Pehˬ jaˇ, ngaˆ kaꞈ pehˬ jaˇ. Biˇ ca kuiˬ hk'e ve awˬ ti te a laˇ ve cawˬ ve le. Pehˬ jaˇ k'o leh, a hkaw-anˬ maˇ g'a g'a, maˇ g'a yuˬ ca naˉ le. Shu hk'aˬ cawˬ haꞈ shaˉ ve ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh teˇ nyi gaˬ k'o, Kaˇ laˇ hpu mvuhˇ miˬ lo ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ hk'aˆ piˇ leh, maˇ keunˍ maˇ taˍ taiˍ piˇ leh, vuiˬ yuˬ leh awˬ ceuˬ g'a te tuˬ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve yoˬ le. Chi maˇ hkawˇ k'o မြေကြီးလည်း ခမလွဲ. Hk'e te leh 2050 hk'awꞈ oˇ paˇ heˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ hiˉ awˬ laˬ shehˉ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Nawˬ maˇ yonˍ tiˉ-oˬ, ngaˬ maˇ shiˍ le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ gaˬ htaˇ leh, oˇ saˍ laꞈ Peˍtaˍ k'oˆ ve cawˇ law, oˇ hk'e g'a k'oˆ daꞈ tuˬ ve awˬ nyi a haˉ. Hk'e k'o, le, vaꞈ teˇ hkeh ve kaꞈ awˬ ha shehˉ hpaˆ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ hiˉ shehˉ awˬ laˬ shehˉ hpehꞈ la tuˬ ve, chi teˇ hkui hk'e k'o, g'aˆ teˇ hkeh ve kaꞈ awˬ ha shehˉ hpehꞈ shu vuiˬ daꞈ chehˇ ve naˉ le. Htawˇ g'aˆ awˬ hk'e htawˇ eˍ daꞈ k'o, hpu nawˉ daꞈ ve le. Oˇ hk'e ve maˇ hkawˇ k'o လောင်းကြေး te ve naˉ le. Hk'e k'o chi beuꞈ kaꞈ g'aˆ hpfuh k'aˍ htawˆ puiˉ ve k'o, shu awˬ ha shehˉ awˬ ha shehˉ hpfuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tsuhˇ hawˇ ve yawˇ yawˇ taˇ taˇ tsuhˇ hawˇ ve teˇ co-e gaˬ k'o, 2050 oˇ paˇ awˬ k'o lehˬ, oˇ g'aˆ teˇ hkeh ve kaꞈ awˬ chi shehˉ awˬ ha shehˉ hpehꞈ la tuˬ ve. Hk'e k'o, suhˆ chi a, chi beuꞈ kaꞈ le, oˇ laꞈ shaˉ maˇ puiˉ paˍ k'o, suhˆ cehˬ lonˉ hteˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve teˇ cehˬ g'euꞈ pfuhˇ leh, le, laꞈ shaˉ maˇ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ biˬ doˬ yehˇ tuˬ mawˇ hk'eun mawˇ hk'aˇ teˇ g'uiˬ te k'o leh, awˬ ha awˬ hiˉ shehˉ hpfuhˇ ve suhˆ cehˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh, miˬguiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o le, awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ poˍ awˬ vaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ ti cawˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ ti cawˇ ve yoˬ. Nyi hui mvuhˇ miˬ awˬ tiˉ k'o, maˉ kuˬ suhˆ, htawˇ suhˆ, a yaw suhˆ, k'awꞈ shiˍ k'o naˉ le, maˇ hkawˇ k'o, shaˉ conˇ, chi teˇ hpaˍ, hk'e k'o hawˇ kuiˬ awˬ tiˉ k'o, conˇ tiˆ k'o naˉ le, maiˍ shaˆ maiˍ shaˆ k'oˆ laˇ le, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ a cuˇ yaꞈ laˇ htaˇ banˇ kaꞈ, tiꞈ taw htaꞈ na awˬ te leh, maiˍ shaˆ awˬ yeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˆ lawˬ ca teˍ leh le, ca lawˬ k'o htoꞈ laˇ chehˇ ve tehꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, suhˆ cehˬ, miˬguiˬ cawˬ ve chaw suhˆ cehˬ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ pon suhˆ cehˬ te tuˬ le, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'a hoˆ lawˬ hoˆ teˇ hpaˍ k'o, suhˆ tsuhˇ aˬ miˍ maˇ g'a toꞈ tuˬ, faˆ ngaˆ leh ngaˇ teˇ hpaˍ, shaˍ teˇ hpaˍ maˇ la hpuˇ la tuˬ, haꞈ shaˉ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ hpa ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ g'a bawˆ caˇ, maˇ g'a yuˬ caˇ tiˉ k'o maˇ k'oˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh mehˬ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ k'o, ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ awˬ co-e gaˬ la peuˬ-oˬ le. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ le. Hpaˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ maˇ hpanˍ taˍ ve teꞈ chiˉ k'aꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ htaꞈ tanˬ leh, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ faˆ ngaˆ to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu tuˬ nawˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, heh puiˉ hk'aw shaˆ teˇ hpaˍ, suhˆ tsuhˇ hawˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ haiˬ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi mehˬ k'ai, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve, awˬ ceuˬ kaꞈ mehˬ k'ai chehˇ ve, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a leh, k'awꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh A pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.